I think people misunderstand sake. They think it's like wine, but it really isn't. The difference is water. Wine's made from one main ingredient. Sake has three: rice, koji, and water. This is the Raiden Sama no Shimizu, the pure water of the thunder god that comes from a secret spring in the mountains of Niigata. Every year the Niigata snowmelt is filtered through layers of rock before it emerges as clear spring water. This is the water used to make sake at Hakkaisan Brewery. Murayama Masatoshi is the head brewer of Hakkaisan, and the thing that strikes me most about this place is how young everyone is. Hakkaisan has more than 100 years of history, but Murayama-san is just in his early 40s, and a lot of the other brewers here are in their 20s and 30s, carrying that tradition forward into the present. Sake has a different relationship with time. Some are enjoyed the same year they're made, while others are carefully aged. But at its heart, sake is made to be shared and enjoyed as part of everyday life. People often compare wine and sake, but they come from different cultural traditions. And sake is rooted in the rhythms of daily life and the seasons. In Japan, sake is most often enjoyed with food, and Oden is one of my favorite Japanese winter dishes. You can make it all year round, but I love it best in winter. You can even find it in convenience stores when the weather cools. It starts with a broth made from dashi, sake, mirin, and soy sauce, with a bit of sugar. To the broth I add vegetables like daikon and other ingredients like konnyaku, fish cakes, ganmodoki, chikua, and grilled tofu. And it all simmers in the warm, clear broth. It's perfect with sake. Just good food, good company, and good sake.私の名前は村山正俊です。職業は蔵人、当時ですね、お酒造りを、の責任者というか、蔵人を統括する立場にあります。でこの仕事を始めたのがですね、2000年からなので、私が高校を卒業して18の頃からこの会社にお世話になって、今年で25年が経過しました。お酒の原料はお米になります。でお米をそのまま使うのではなくて、まず精米をしてですね、白米に変えます。でどのぐらい削るかによって味わいの軽さですね、あと甘さだったりとか、そういった味わいに影響してきます。新潟県全体は寒冷地になりますし、特にこの魚沼の地域というのは雪がたくさん降るんですね。その雪がたくさん降るということは、このエリア全体が天然の冷蔵庫みたいになります。弊社も雷電様の清水というお水を使っていますけど、それは雪解け水が地表を伝って何年かかかって自然のフィルターを通して出てくる水なんですね。このお水というのは非常に軟水と言われてまして、柔らかい口当たりが特徴になっています。そういったお酒は我々が目指す淡麗なお酒に非常に向いていてですね、酒造りに非常に適している、すごく有利な土地だというふうに考えています。普段どんな時にお酒を楽しむかっていう、そうですね、日常の食卓でも当然楽しみますし、あと普段の夕飯とかでですね、いいお魚が入った時とかは、このお魚にはこれを合わせてみようかなとか、そういったことをやってます。その価格の値付けって難しくて、今現在だとやっぱり精米具合で価値をつけている時代が一時期ありました。ただそれももう結構限界がありまして、今プロセスであったりとか、それこそ肝としていかに手間をかけるか、あと製造で特殊なことをするかっていうことで価値付けをしているっていう時代が今あると思います。個性でつけていくっていうのもあるんですけど、やっぱり
大事なのはやっぱ蔵の思いであったりとか、いかに自分が本気でここに取り組んだかとか、あと本当にもう寝る間も惜しんで渾身の力を入れて作り出したものっていうものに価値があると思います。